Kuki Khutlai Paiba Singna ngarang Imphal East ki Moirangpurel da nongmai amadi bom kapsilakpada khulngakpa Singna khuthanbada Kuki Khutlai Paiba mioi ani sikhraba matung numidangi matamdasu Mapham Kayada Akanba Mawongda Landarakhre. Kuki Khutlai Paiba Singna Landarakhre Mapham Sing adudi Besupur District ki Tronglaubi Ningthaukhong Kha Khunau Imphal West ki Kangchup Chingkhong Kadangban Kautruk Sanjam Chirang Laimakhong amadi Imphal East ki Leitanpokpi khulni Hairiba khul sing asi Churchanpur amadi Kangpokpi district ke manung channa leiriba Kuki khul singa thangnana leiba maitai khul singne Mapham sing asi dangarang numidang pung 6 rom tarakpadagi hauna Kuki Khutlai Paiba singna bom yauna masing thingamdraba nongmai round kaya kaptharakhibane adubu thoina sokapana amadi mishimina gi pau phangkhide loinana pompi yauna Kuki Khutlai Paiba singna kablakba pokhai haudaba bom kharasu maitai khulgi labuk singda tanakhi haidi Numidangi matamda khanghaudana chatharakhiba landa adu thingnaba Central Force yauna State Force singnasu khud handuna nongmai amadi bom kaya Kuki Khutlai Paiba singna leiriba mafam singda kaptuna khud hanki nongmai kapnabagi thaudoga sing asi nongalakpa fawba atat akham leitana chathaki adubo nakalanigi marakta mishimina amadi asokapangi chapchaba pau phangdri Marag asida ngarang numidang Kuki Khutlai Paiba singna maikai kayada chatharakhiba landa adu da chingkhong chingya nakna leiriba khunja kharadi safagadaba mafam singda leinakhi hauziki oinadi nongmai makhol khara taba natana nakal anigi marakta chauna khud thoknabagi paw leitri